Jadi bak seupôt nyoe, peue teuma teuma tabahas? Yang pertama, Walid, tentang masalah nyang viral that. Nyo, nyo, nyo. Yaitu, óh takalon donya jinoe, Walid, ureuëng sibok bak TikTok, Walid. Imeugoyang-goyang, imeujoget-joget. Hana meutateuoh lé, Walid. Kiban pendapat Walid tentang masalah TikTok? Alhamdulillah, nyan göt. Göt deugi teuh takalon. Göt. Oke, göt lagak ai. Deugi takalon. Teuma meunoe, nyan piakan maséng-maséng. Ha, karena ureuëng nyan mungkin nyan meunaén, ka keuh maén. Nyan kebahagiaan. Ha, kebahagiaan. Cuma sagai kadang-kadang tuwo. Ya. Ka lewat batas. Bak masjid geugoyang nyan hanjeuet. Ya. Bak jrat, bak lampôh jrat daya goyang nyan pun hanjeuet. Pakon han bak palang mon, pakon han dalam kama droe teuh. Ya. Supaya nyak jikalon sabe keudroe-droe teuh Iblih. Ya. Jikalon lé sabe keudroe-droe teuh Iblih. Jadi bék daya goyang hana empat-empat teumpat nyan hana göt. Hana göt kon hanjeuet, cit hana göt. Ha, nibak hana göt, mé takheun göt, göt, göt glak ada takalon. Ya. Ha, malée ureuëng-ureuëng chik. Ha, nyang ka tuha, bék lé neupeugöt TikTok. Neupeugöt TikTok nyang bermanfaat keu generasi-generasi. Lagée dakwah-dakwah. Ha, dakwah-dakwah. Beuet-beuet kan? Ha, beuet-beuet. Bacut-bacut sapeue lah nyang bermanfaat keu generasi-generasi nyang akan datang. Nyoe takalon di ureuëng tuha neupeugöt TikTok, di nyang muda-muda pih ka cok-cok hana muphom. Ya. Trok bak meukat jagong ka duek bak TikTok. Aib tapike. Ha, di kamoe tuha, meukalon-kalon nyang meu-TikTok galak. Ha, meujan lagak. Ha, tapi nyang keurot nan sagai bak salah teumpat. Ha, peubuet ju buet nyang galak droe, cuma bék meuganggu gob. Uroe kiamat tanggong jaweueb keudroe. Uroe kiamat tanggong jaweueb keudroe maséng-maséng. Peulom droe-droe ni nyang inong-inong. Ha, ni nyang inong. Baik nyang tuha ataupun nyang dara, ni ingat, ingat untông. Kiban buet ureuëng inong nyang kana lakoe, bék ngon lalée ngon TikTok, lakoe tinggai rumoh nyan apui neuraka lé. Ya, meunyoe na teumé tobat, alhamdulillah. Hana teumé tobat, ya masya Allah. Ya, nyan nasihat dari Walid Humaira tentang masalah TikTok. Kemudian na viral saboh teuk Walid, nyoe ka viral video ureuëng pakat jak u Banda Aceh bak tanggai 26. Kiban Walid komentar? Nyan jak aju, ka jak nyan laju. Cocok jak. Silaturahmi. Tapi jak pri, jak pri meunyoe jak, jak engkau mato na pabin engkau mato leubeh göt. Bék jak. Tim dari rumoh meudoa mantong beusukses. Ha, jadi bék sampai jak meuron-ron hana teupeu sebab. Ha, nyang mutang péng-péng jak. Nyang mutang péng-péng watée woe keunoe nyang na iteunak lé ureuëng. Ha? Iteunak lé gob hana ngon tabayeue péng. Meunyoe ka ipakat jak putra tujuan, jeuet jak sirang ngon tajak, kalon meuseujid raya kadang hantom tajak. Ha, tajak keudeh bak teumpat-teumpat meuligoe. Ya? Ha, bak meuligoe-ligoe. Nyang nyan cocok. Bék jak tujuan, hana peue tujuan. Nyang inong neujak beuna lakoe. Nyang agam neujak neuingat untông di rumoh. Bék sampai watée woe rumoh, sapeue hana. Beungéh lé kawan inong ka hana gatagun, peue tagun sapeue tan. Ya. Hana gatagun kuah. Peue tagun meunyoe kon ôn keurundong keu geutanyoe. Maka meunyoe tujuan lôn deungoe isu dan lôn deungoe cerita tujuan maksud adalah untuk peujuang Aceh, peujuang. Ya. Nyang göt jroh. Nyang jroh-jroh nyang untuk peujuang Aceh, terlebih dengan nawaitu nyang. Ya. Nah, meunan. Inti jih jeuet jak tapi bék sampai susah ureuëng rumoh. Ha? Ha, jeuet jak bék rayeuk, bék rayeuk mudarat ngon maslahatan. Ngon kemaslahatan kebaikan. Nyan ban. Jak aju sira na peutrön aneuk miet meuseujid raya kadang hantom ikalon. Ya. Jak. Ya. Ma bék tuwoe tu keudeh main TikTok lom. Ha, main TikTok jauh masjid. Ha, bék tuwoe. Kita geulanteu. Ha, nyan yo tu. Nyan meunan seulapeh nasihat dari Walid Humaira tentang masalah TikTok. Oke. Na lagu na dua krek. Na lagu dua krek. Nah. Nah. Ha? Tengok lagu. Generasi ni kalau tengok lagu. Lagu beureuget lah, lagu beureuget. Ha, nah, jadi enang mantong, Bu. Okey, tok yo, Bu. Walid. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.